Sa kabila. Si slime para. Ayun yung Mina. FPS sabit sa Taiwan. Asan yung isang... Asan yung Taiwan Gaman mo daw, Kebs, par. Asan yung Taiwan na FPS? Wala ata sila, par. Ano tawag dito? Kurt, mapag-FPS ka? Hurt, nakamute ka, para. Diyos ko po. Di pwede na muna yung drink, par. Run muna namin, antayin niyo yung FPS niya. Tara, blue tayo, blue. Wait lang, antayin niyo yung FPS niyo. Diyan muna kayo, mga nasa base. Ito, para. Ito, salpok na. Likod. Gera pag labas nyo. Gaya palag, pati isang MP. Gaya kaya, tulak lang. Gago ni Jason, di may skill, par. Gaya, bis nga tayo. Doon lang klaseng ha. Antayin natin si Kurt pa episode natin. Hintay lang kayo dyan sa base yung walang party. Si Gan ba ito? May gamit sa Yaga? Hindi, season yan, par. Ah, sige. Iras lang ha. Iras lang. Tara, blue. Tara, labas agad pa yan. Putang ina mong lag. Ito, Sige, para pa yan, maliliburan, para. MP, par. Unahin nyo na yun. Dito lang road lang. Road na, tulak na road. Tulak na road. Nasa ibang party. Tulak na road. Pag gusto yung iba, par. Sa iba. Road. Nasa base pa rin sila. Wala tayong isang FPS pa. Gabis nga muna. Gago din pa sila, par. Sa... Adjust ka pa, Pimmy. Wait lang ha, base nga mo lang muna. Ayos tayo ng red. Antayin natin yung mga iba. Palipat ka doon son. Wala silang TS eh. Wait lang, pre. Yan, okay. Tinit yung mahina, par. Ayop. Party itong Yaga. At saka yung Isha. Party niya. Antayin nyo lang FS. Gera niya pa. Okay, wait doon. Ay, saran. Wait, ayun na. Nurse. Ito, par. Party niyo ako, par. Yung walang ano. F. Tsaka guild. Oh. Tara, rekas na. Yeah, rekas lang ha. Pula tayo, pula. Ngayon, pula. Labas agad, palaw SG. Palaw SG. Eto, salpok, rockstar. Yeah, rockstar. Salpok. Yung kanan pa, gago, babasag tayo niyan. Yeah, palag nyo. Yeah, palag nyo. Yeah, reset tayo base. Ayos galaw. Yeah, bis tayo. Patak daw DC yun. Yeah, rekas tayo. Gago mo na, par. Yeah, bis lang muna. Wait lang ha. Yeah, bis lang muna. Tara, red tayo. Pula. Yeah, labas na. Tower TH ha. Iliguran tayo, Yeah, tower Rich, TH. Get tower TH. Diretso. Kaliwa muna, grass. Portalan. Get sabay pa to rin na. Inzu. Oh, rekas tayo sa likod. Wait, party ko. Ay, guild ko. Wag niyo papatayin, Jay. Wag niyo papatayin na. Gago, pinatay, par. Rekas ta. Get paano na patiyan. Get patiyan. Pamid. Pasok mid. Padibilin. Get dibilin. Panok. Penen. Check nga yan. Wala dito. San klaseng yan? Hydro. Clear hydro. Wala. Paano nga pati? Ito, likod. Okay, likod. Okay, palag nyo. Dito pa sa akin, makro ko. Okay, palag nyo. Paparty ako nung walang party. Mid yung ano. Ito. Galing yan. Palag nyo. Mga chuplet. Galing yan. Ito pa, kakaport ang anonymous ha. Sabay nyo to ha. Dikit na sa anonymous. Dikit na sa anonymous. Okay, palag.
Okay, palag. Okay, nurse tayo, nurse. Asan yung ano, yung nagpa-party na isa? Rekas tayo. Rekas lang muna ah. O tara pa tayo mid ngayon na mid. Hydroline para. Hydroline, go hydroline. Labasin nyo. Wala. Okay, wala. Okay, palag. Labas lang. Okay, labas lang. F12 lang namatay, Reswepes. Galing 30 par. O, palag niya, bitaw na. Palag niya, bitaw na. Palag, bitaw. Okay, bista. Okay, rekas tayo base. Okay, rekas lang base ha. Blue tayo, blue na. Blue. Labas agad pa yan. Okay, blue na, labas agad pa yan. Okay, blue, labas pa yan. Okay, pa yan. Okay, NN lang, NN. Okay, tulak pa mid ha, pamid. Okay, tulak pa mid, pamid. Hydroline par. Ano? Hydroline. Tingin hydro. Labas lang ha. Labas lang. Patang sama na epen. Epen na. Nakatulala. Clashing nakatalikod. Okay, palag niyo. Palag lang. Ibis tayo. Bista. Gergas tayo, base. Gergas lang muna, base. Gergas lang. Magpapapula tayo. Pula ngayon na. Pula ngayon na. Ay, Mitch na. Labas tayo. Labas tayo pati yan. Palo SG, makro ko. Pamit tayo. Ito muna sa TN area. Tulak sa may butas pa TN. Sa may tulak na yan. Clashing. Tulak. Tingin likod. Rekas tayo. Ito pa sa makro ko. Okay, pa hydroline. Tulak na hydro. Paling pamid. Ito hydro. Ay, Epen. Tulak, Epen. Yung nurse, bandang nurse. O pa Epen na pa 30. Ubus natin. Laban lang. Tulak. Rekas lang Epes ha. F12 namatay, Reswepes. Recover tayo. Ito bababa, palag niya, bababa. Gipit na, palag lang. Bista tayo, bitaw na. Bista. Rekas. Rekas lang, papamid tayo ready Mid na. Labas kayo pa hydro. Labas pa hydro, pa Epen, going Epen. Makakalikod tayo, clashing. Dito lang, hold nyo lang yung ano, late. Hold nyo lang yung nurse, sa may nurse, bandang nurse. Hold lang, palag lang. Okay, reset tayo base. Punta lang clashing pa. Rekas tayo base. Yellow tayo Yellow. Eben, yellow. Baba tayo. Baba. Tulak lang. Spread din kayo. Okay, bana. Ito muna yung kaliwa. Yung portalan. Patayin nyo muna to. Okay, baba na. Okay, baba na, Epen. Kaliwa agad Yung kanan. Hold nyo lang yung position nyo dito. Hold lang muna. O, tara, tulak na kaliwa. Kaliwa muna. Okay, palag nyo. Okay, bista. Okay, bista. Okay, rekas base. Okay, base lang. Magpapapula tayo Okay, rekas lang. O, tara, pula. Pula lang muna. Rekas. Pula lang. Pemage. O, tara, Pepen. Okay, Pepen. Diretso lang, Pepen. Okay, tingin yung dupen. Boy, likod, tingin likod. Anonymous. Tingin likod. Okay, palag niyo likod. Okay, palag niyo likod. Tingin ako sa kulang tayo sa setter pa. Okay, set tayo base. Set tayo base. Parang down na. Okay, base lang. Base lang muna, papapula tayo Okay, pula.
Okay, diretso na Pepen. Pamid nga tayo, pamid dan, mid. Okay, pamid pa hydroline ha. Dan, mid. Muna, sige, low MP muna. Okay, low MP, tulak lang low MP. Okay, tulak lang low MP. Okay, tulak. Sige, counter. Okay, palag. Okay, nakakapalag pa. Palag lang. Parikas tayo base. Base tayo. Reset na. Yeah, reset tayo. Inimum ba din ka? Ito din kakamatay ko lang pa. Sige. Base lang. Flashing pa worker par. Okay, base lang. O tara, Yes, mid tayo. Mid. Labas pati yan. Makro ko. Okay, diretso low MP. Okay, low MP muna. Yung kanan na. Tingin kanan. Kanang pakaliwa. Ito, diretso nyo pa sa MP. Wala na buffs to. Salpo nyo pa sa Phoenix ha. Phoenix bago dating Phoenix. Okay, palag. Huwag natin tingin likod. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Is na tayo. I-rest tayo base. Klaseng arbit na anonymous doon. Sige, okay. Is na tayo base. Okay, base lang. Tara ba, red. Pula. Labas na agad ha. Palaw MP. Okay, palaw MP. Ito. Dito na sa harap. Yung galing butas. Yung galing butas sa pigilan. Yung butas muna. Okay, paling na MP. Okay, parikas. Galing MP. Yung MP. Aladas Palag pa. lang pinis ha. Okay, palag niya lang. Okay, palag lang. Reset tayo base. Okay, base tayo, Rikas. Dating pala MP. Kaya pa. Pagpapamid tayo, mid. Eto sa hydroline. Okay, tulak hydro. Okay, wala yan. Nagtatakbuhan. Tulak nyo. Nagtatakbuhan. Yung kaliwa. Napigilan. Okay, laban na. Palag. Rikas tayo, pes ha. Rikas epes. Yung zoo, ayaw niya patayin. Okay na lang. Okay, Rikas tayo. Pepen. Diretso pa worker. CS nga ako. Yeah, diretso. Yeah, diretso. Tulak. Butas, manggagaling butas. So, kaliwa. Gray car. Oh, yung butas na. Yung pamid, yung butas. Okay, wag nyo palabasin. Okay, palag lang. Okay, naka-pread pa. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Wag ko sila pa. Okay, bista. Kaya mo yan si, ano? Okay, bista. Oh, pal. Okay, bista. Para. Okay, bista muna. Okay na. Tara, pula. Habol sa anonymous. TN, FN. Primage pula. TN, pa-image doon sa likod. TN. Kaliwa muna. Wakali. Okay, wakali muna. Ubus tayo. Ubus. Okay, palag. Manggagaling butas ha. Tingin butas ha. FL nga muna. Reso. Ay, pag galing low MP. Okay, palag lang. Oh, reset tayo base. Papalit ako pa. Okay, palag lang sa nakapalag. Base tayo. Okay, palag lang sa palag ha. Palag lang sa nakapalag. Paset par. Parang 30. Double up party. Okay na din pa. Tara, pula. Okay, labas. Flashing pa din ng worker par. Okay, TN lang lagi. TN lang lagi daan. Okay, diretso. Ito muna grass kanan. Tingin kaliwa. Pa-counter ako. Okay, palag niya. Okay, palag lang. Okay, palag lang. O, reset tayo base. Galo nga tayo. Ikas nga tayo base. Piras tayo base. Base lang. O, tara, pula tayo. Labas tayo. Patore nga, page story. Patore.
O, paling na. O, tingin na likod. Na counter. Ayun ako. Sige, tingin likod. Palag lang. Habol tayo dyan. Habol tayo dyan. Rekas tayo, mabilisan. Rekas tayo. Ah, pula na. Habol na pula. Yeti yan dyan lang yung clash mo. Yatin to. Okay, palag. Rekas, paano, pareso F12 ba nga namatay ha? Hold lang kayo dyan. Reso patay. Rekas na, anonymous naman. Di anonymous naman, na-counter yung roadside, na-counter. Okay, palag lang, dyan lang yung clashing ha. Rekas tayo agad. Wait. Okay, palag nyo. Oh, bista. Abol tayo. Bista. Abol tayo. Bis lang. Bis lang muna tayo po portal to. Bis lang. O tara, pula. Abol sa anonymous sa likuran nyo. Anonymous muna. Anonymous muna. Okay, tulak ang kapatore. Yung kaliwa ha, mabigat yung kaliwa. Yung kaliwa. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Okay, bisa. Kabila dyan. Okay, bisa. Okay, bisa. Di naglaro yung kabila, ano. Isa tayo, base. Tara, pula. Okay, labas na. Habal. Okay, TN. Nurse ha. Focus sa nurse. Okay, palag. Tulak nyo. Okay, nakapalag. Okay, palag lang. Palag lang yung mga nandyan ha. Palag lang. Base na yung base ha. Base na nasa base. Okay, palag lang yung nakapalag dyan. Okay, palag lang. Base na yung patay ha. Balita dyan, gusto kayo? Kasing TN ha. Bisa. Tara, pula. Pula tayo, pula lang muna. Okay, pula lang. O, tara, labas na. Tinglikod. Pirates. Pula, portalan. Okay, balikan nyo. Okay, pirates muna. Okay, napigil na dito sa gitna. Okay, palag. Oh, reset tayo. Anonymous naman. Tingin na. Anonymous. Dikita niya anonymous. Okay, palag lang sa nakapalag ha. Okay, palag lang, nakapalag pa. Palag lang. Okay, palag lang. Reset tayo base. Okay, reset tayo. O, tara, baba tayo. Lois G. Diba na? Paset ako likod. Yanan tayo ha, pa-DB ha. Okay, right side. Tulak right. Gapatiyan. Ito, nakatulala. Nakatulala. Dakot na yan. Okay, palag. Okay, na-debap. Okay, palag lang. Okay, palag. Rekas side dito. Rekas daw. Tara, go na pa yan. Follow up. Likod nyo. Okay, palag lang sa nakapalag ha. Okay, palag lang sa nakapalag. Huwag na pala, patay pa nilo. Okay, bisa. Rekas. Pula tayo. Pula na. Puta yung mga nabuhay. Okay, pula. Rekas nyo. Okay, paano tayo? Patiyan. Go na tiyan. Okay, pa low MP. Eto, mid. Dito lang muna sa low MP side. To, takotok na. Okay, palag. Hubos sa atin. Likod niya. Spread lang. Okay, na-counter yan. Palag lang. Palag lang muna sa tiyan. Palag lang. Okay, palag lang sa butas pa. Tingin kay butas ha. Okay, bis na yung nasa base. Palag lang na nandyan ha. Palag lang. Okay, base lang. Tayo natin sila.
Okay, base lang. Okay na yung kabila. Okay, dito muna antay natin pumortal anonym. O tara, pasok na portal. Dito lang, hold lang muna. Wala test yung kabila. Okay, tulak na pati yan. Tulak na pati yan. Okay, tulak na pati yan yung kaliwa pa counter ako sa kaliwa. Okay, palag. Tingin sa likod niya SG ah. Tingin sa likod SG. Okay, palag lang. Ano pa, pirates pa, palag nyo. Okay, palag pa sa pirates. Gary kasi lang nasa base ha, base lang. Okay, base lang. Patay mga kasama. Okay, base lang. Patay muna natin. Wala nang klaseng dun na, wala na. Okay, copy. At yes, daw. Gary kasi sa base. Tanawan MP, low MP class. Mid. Tingin sa TN. Clear nyo muna ito nasa harap nyo, boy. Wag nyo i-bypass. Okay, tulak na TN. Galing natin na galing low MP pa, counter. Galing low MP. Okay, galing low MP, yung butas ha, tingin sa butas. Okay, palag lang. O, base tayo, reset tayo base. Yeah, reset tayo base. Yeah, reset tayo, reset. Wala na extra TS tool eh. Ako lang TS dito sa kabila. Gear cash lang. Tara, mid time. Mid na, go na mid. Pati yan. Tingnan yung lumilikod ah. Labas na mid. Palaw MP. Yung kanan. Mabigat yung kanan. Yung kanan. Ano? Yung kanan. Yung kaliwa naman. Tingin na likod. Paling likod. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Habol tayo dyan. Set tayo. Okay, set tayo. Okay, set tayo. Papula tayo ah. Tara, pula. Okay, labas na. Dito lang ha, sa Torres side ha. Tiyan lang. Hanggang patore. Rockstar na. Okay, tingin sa Rockstar. Palag pa sa nakapalag. Okay, bista. Abol tayo dyan ha, clashing pa dyan. Nag-portrait pirates. Okay, palag. Okay, bista. Wait, kabel. Tara, pula. Abol tayo doon, Torre side. Okay, abol Torre side. Okay, abol, likod muna, galing DB muna, paklin muna. Yung galing DB. Okay, palag. Okay, reso niya, FW lang yung mga namatay, reso lang. Okay, request tayo. Okay, Torre na. Backstar Cut niya yung Rockstar. Tony Mus likod. Okay, palag. Harap lang. Palag lang harap. Okay, bista. Okay, bista. Okay, request bista. Flashing pa dun party yan, pre. Okay, happy. O, pula tayo. Pula. Okay, tara na. Ito, tiyan lang. Habol. Gantori sila. Ang Gantori, portal side. Nakatulala. Maunahan nyo to, guys. Maunahan nyo. Tulak lang. Nakatulala yan. Sama nyo pa Rockstar, ha. Tingin sa Rockstar. Ako, bilis natin na clean up. Okay, bista. Rekas tayo base. Okay, base lang. Wait, okay, base lang. Tara, mid. Takbo kayo pa, DB lane. Okay, labas DB lane. O, tingin na likod. Paling na likod. Okay, likod na. Wako sila para wako sila. Okay, likod na. Ubus natin. Okay, palag niya. Sama niya pa yung pirates. Kung kaya. Okay, sama pa. Okay, palag na. Okay, bista. Sige. Kaya kami ni Boy. Ay, doon sa kabila na lang, Ay, ni Boy. Paparty nga yung never miss, paparty tong Yaga. Okay, set tayo.
Tara, mid tayo, mid lang muna, mid lang ah. Eto sa hydro lane, Epen. Sa gray car, tulak na yung gray car. Likod ah. O, tingin likod. Sige, tingin likod. Palag lang. Mga boboy. O, tara pa, gray car na. Gray car na. Tulak. Low MP. Ito, butas. Yung mga nasa galing butas muna. Tara, push natin yung to. Nagtatakbuhan lang yung Rockstar. Walang buffs. Yung Rockstar walang buffs. Tulak niya. Ito pang Phoenix na to. O, Gerkas tayo. Tingin likod. Galing butas. Gerkas lang muna. Papa, mid tayo. Mid na. Go na mid. Labas kayo. Wag ka pa DB ah. DB lane. Ito, hydro lane. Pirates mo naman. Yung Pirates. Di pa lagsama nyo pa Rockstar ha. Di kita nyo Rockstar. Ay, yung sa DB lane. DB lane. Okay, likod nyo lang. Palag lang. Okay, palag lang sa nakapalag. Okay, bis na patay ha. Pawat nung AA. Putang ka ng AA. Bala ka, patay mo na ako. Okay, palag lang. Wala na si Jason, par? Wala na, par. Nag-dry lang. Bis na ha. Tara, pula. Alam, matanda na si Jason para sa Labas na Patore ha. Spread kayo ha. Okay, Patore. Spread kayo. Yung kaliwa. Hawakan nyo yung kaliwa. Gusto nyo. Ito. Cut nyo MP. Cut nyo MP. Sa lawa. Tingin sa lawa. O, tara, paling na taxi. Ubusin. Paring YC, paroy. Yung YC. Ito, na-counter. Okay, paano na pa-car park na. Okay, palag na dito, bis na patay. Parang yun na lang dyan ah. Manig lang kayo par, ba't kayo nagpataksi iba? Gerkas tayo base. Yan ang Gun Tower. Eras lang muna. Tara blue tayo. Blue. Labas agad ah. Okay, labas na payanin. Okay, payanin. Okay, payanin. Baba tayo. Padibi. Makaro. Ito, sarap muna. Gitna nga muna. Mid tayo daan. Hanggang patiyan. Mid tayo daan, patiyan. Ito, hydro lane. Lumalabas ng hydro lane. Labas lang muna. Dito lang. Wala lalabas. Dito lang. Hold lang. Okay, pa ako na setter. O, tara, labas na. Una. Gilabas na. Malilikuran sa kayo dyan ng MP. Sige, tulak lang. Harap lang. Ako dito. Harap lang. Sige, harap lang. Okay, wait lang. Papalag pa. Okay, bis lang patay. Okay, bis lang patay. Tayo, likod do. Kala nila sila panalo. Okay, bis tayo. Wala ni mapara. Okay. Pagpupula tayo. Pula. Okay, diretso na. I-clashing ha. Tori ha. Yung kanan nyo. Yung kanan. Tingin setter kaliwa. Kanan na heater. Hold nyo lang yung Tori. Akyat na kay bridge. Akyat na bridge. Tingin kay baba. Tingin baba. Parkas dito sa bridge. Yung soul pa. Tumitira pa por. Gerkas tayo. Gerkas. Pimage. Makara ko. Okay, diretso na patiyan. Patiyan.
Meron likod lawa ah. O, likod na, lawa daw. Balik kayo, paling kayo likod, paling lang likod. Intore lang, clear lang sa tore para di kayo mag-miss. Okay, palag lang. Abol tayo dyan. Okay, base lang. Tara, pula. Abol na. Diretso na. Okay, diretso na, SD base. Okay, diretso na, patore. Okay, patore. Okay, patore. Tulak nyo, boy. Kulang pa sa tulak. Wala na yan, wala na buffs yung mga yan. F12 lang patay. Okay, sama nyo pa yung MP. Okay, base na. Okay, base na. Okay, base lang. Okay, rekas tayo base. Yata tayo magpa-bridge. Okay, rekas tayo base. Pamid, mid. Labas kayo, Tien. Tien, huy, Tien. To, anonymous. Dito lang, hold lang. Okay, hold lang. Hawa ko na harap. Okay, malilikuran na kayo ng MP. Tulak lang. Palag lang sa nakapalag. Okay, palag lang sa nakapalag. Habol tayo dyan. Ina na hold lang. Okay, rekas tayo base. Yeah, rekas tayo base lang. Pula tayo, pula. Okay, labas na. Patian. Okay, go na Tien. Go na Tien. Palag. Sanyan. Harap lang. Okay, palag lang. Okay, rekas tayo base. Rekas tayo base. Okay, rekas tayo. Oh, bilis. Tara, paano tayo? Pula. Okay, labas na. Doon yung clashing ha, sa lawa. Okay, lawa, boy. Tong inang buhay to. Oh. Lawa. Okay, lawa. Paubos to. Okay, paubos. Nagre-rest pa. MP pa, yung mga letters pa. Kaya nyo sabayin yan. Mga letters pa. Okay, palaglam. Base na. Reset tayo base. Makinig kayo sa command, pre. Meron nagpapatiin. Ang lala. Okay, request tayo. Sinabi ko na lawa. Nagpapatiin pa rin. Okay, base tayo. Request tayo base. Okay, request tayo base. O, pula. Pula lang muna. O, tara, diretso na. Pala, ito, TN tayo. TN. Okay, diretso. Lawa tayo. Paling lawa. Likod. Tingin likod. Tangin to, nakalikuran tayo na ito. Okay, bista. Well, talaga ng sa netes pa. Okay, bista. Okay, bis lang ha. Parang Okay, daw bis lang. din. Okay, bis lang. O, tara, pula. Okay, pula. Diretso na. Okay, diretso na RB. Diretso na sa RB. Okay, palag lang yung kaliwa yung rockstar ha. Pabantay. Okay, palag nyo lang. Okay, resetable tayo dyan. Reset. Okay, reset tayo. Okay, reset. Yeah, reset lang. Tara, pula. Labas agad. Tingin likod ha. Palag niya muna rockstar muna. Anonymous naman likod. Tawalad ako tayo nun. Yeah, abul tayo dyan. Portal lang agad tayo pula. Yeah, rekas na. Yeah, abul tayo dun ha. Yeah, rekas. Tara, pula. Abol tayo. Ito muna yung mga pirates ha. Hanggang dibilin. O, tingin na.
Sige, tiyan na. Sige, palag niya. Sa atin pa to. Sige, palag, spread lang. Yung Phoenix pa. Sige, palag. Dodong. Okay, bista. Ayun ang clashing pa, oh. Habol tayo dyan. Okay, set tayo. Yeah, pula lang ha. Oh, tara, pula na. Pakibilis. Okay, habol tiyan. Roadside muna. Itong Rockstar. Yung Rockstar muna. Kaliwa. Roadside. Okay, palag. Okay, palag lang. Okay, reset tayo base. Kalan lang, may ka-clash din. Okay, reset tayo base. Okay, rekas tayo base. Tara, mid tayo. Pa-DB lane ha. DB lane, makro ko. DB lane, likod. DB lane. Labas kayo, DB lane. Eto, Anonymous, malilikuran, makakat. Gawa ko na yung dupen, diretso na kayo dun. Okay, diretso na. Okay, diretso na, roadside muna. Roadside ako kayo ng B2. Okay, palag lang. Okay, palag lang sa nakapalag, palag lang. Okay, palag lang. Okay, bisa. Bisa. Okay, regas. Regas lang ha. Regas lang muna. Tara, pula. Pula lang ha. Magpo-portal yung Pirates. Dito na tayo sa pulaan. Pula lang laro. Yeah, dito lang pula. Dito lang sa pula lang. Ay pa, Anonymous na counter pa. Anonymous. Gaya na counter pa Anonymous. Gaya pula lang. Ito pa DB lane. Huwag na tiyan na. Makro ko tiyan na. Tiyan na, MP. Tiyan na. Nagtakbuhan na to. Panran. Gaya diretso. Gaya palagla. Gatore. Tingin kay likod ha. May lilikod na. Tingin na likod. Tingin na likod. Gaya tingin na likod. Yung left side ma. Gaya paubos yan. Gaya palag sa atin pa to. Gago ka. Sa atin pa yata. Gaya palag. Laro lang. O, base na patay. Kaya reset tayo base. Habol tayo dyan. Nice run. Bisa. O, pula na. Habol tayo. Paymitch ako sa pula. Gaya habol na dyan. Diretso na. Gaya diretso na. Habol na. Gaya habol na. Gaya habol na. Palag lang. Pero may subusin mo to. Gaya palag lang. Magrekas tayo base. Habol tayo lang. Ito pala Pirates pa. Gaya. Rekas. Tara, pula. Tara, habol sa Pirates. Malilikuran. Hindi mo gago. Gaya, malilikuran. Yung dupe, papasira ako sa dupen. Gaya, nice one. Okay, diretso na. Di na mabigat to. Letters na lang. Nagtatakbuhan. Okay, diretso. Tingin likod, Pirates. Ito, RB galing tiyan. Okay, palag niya lang. Bis na patay. Nag-mid Pirates par. Yeah, happy. Set tayo. Uy, kikiller si... Guys, oh. Isa tayo, base. Pamid tayo, mid. Harap tiyan. Ito lang, oh. Nasa baba lang muna. Nasa baba lang. Okay, hawak-hawak lang sa baba. Okay, sa baba. Okay, palaglag sa palaga, base na patay. Okay, set tayo base. Pula ngayon na pula. Okay, labas kayo pati yan. Ito, likod. Kaya to guys ha, kaya to.
Kaya to. Palag lang sa likod. Sige, palag. Status niya, palag niyo lang dyan ha. Base na patay ha. Sige, palag na yun nandyan. Base na patay, abol tayo dun, cashin pa. Rex tayo. O tara, pula na. Labas na agad. Ito, dito lang ha. Yung ano mo sa dulo iba. Asa dulo. Sige, palag. Sige, palag po palag. Sige, base lang yung patay ha. Pag mo sa mga palag dyan. Sige, reset tayo base. Mga palag po sila ka. Base lang ha. Sige, base lang. Gebis lang. Hintayin natin. Kapatay lang ng efforts. Okay, set tayo. Okay, set tayo. Set lang muna. Hintayin nyo muna pumortal lahat. Okay, set lang. O tara, pula. Pula lang ha. Hold lang muna dito sa pula. Magpo-portal yung pirates. Ito yung pirates ha. Adyan na ha. Wala pala. O tara, tulak. Ay, ito pirates. Dito muna, paklinap muna ng pirates. Yung pirates muna. Sa likod. Sige, palag lang. Sige, palag lang. Labas kayo dyan, parikas lang. Labas kayo dyan. Sa atin yan eh. Sige, palag lang. Sige, reset tayo base. Isa pa. Rekas tayo base. Okay, base lang muna. Base lang muna. O tara, blue tayo. Blue. Labas agad. Pimage daw sa likod. O tara, paano NR. Pabas tayo ha, Okay, pabas, diretso. Yeah, diretso. Ito, portalan muna. Yeah, portalan lang. Layo naman ang atak mo. Yeah, palag lang. Yeah, bista. Bisa. Pula tayo, pula. Ngayon na, pula. May labas agad. Hindi, patiyan na. Patiyan. O, likod na. Palag nyo. Lagi nakapalag pa man. Game starter. Palag. Game palag, dami nila sa third par. Bista tayo. Maglaro na lang dito yung pirates. So, kalaro nila yung isang walang guild. Bista. Parang daw deadending. Bista. O, tara, pula. Ngayon na. Ayun na, manggagaling ng Rockstar ha. Okay, dito lang, hold lang muna dito sa grass. Hold lang grass. Okay, palag lang. Pirates palikod. Okay, palag lang. Abol tayo dyan. Yeah, reset tayo base. Abol tayo dyan mga bista. Yeah, bista. Kasing pa dun lang ah. Okay. Naka-portal lang ng ano. Sige, copy. Tara, pula na. O, pula na. Dito lang muna sa harap, boys. Yung sa harap muna, huwag niyo bypass yung nasa harap. Okay, dito lang yung kaliwa kanan lang kayo. Dito kaliwa. Kaliwa yung kaliwa. Parang ng kanan. Okay, parang ng kanan. Okay, puwapalag sa atin. Natutulak. Hanggang dibilin. Hanggang DB. Huwag kayo matras, boy. Palag nyo. Sige, nahan mo. Kahit ko dyan ah. Okay, palag nyo. Okay, reset tayo base. Huwag kayo matras pag ganun. Tulak lang ng tulak. Okay, reset tayo base. Naatak pa ni Gago. Yeah, base lang. Base lang ha. Tara, pula. Yeah, pula. Abol na dyan ha.
Gay, Tori side. Tori side. Gay, palag nyo. Gay, palag nyo. Kapal. Gay, bista. Gay, bista, request tayo base. Gay, request tayo base. O, pula na ngayon. Pula na. TN tayo, TN. Okay, TN. Pamid. Lawa yata yung clashing. Par, likod nga. Paano, palawa. Ito, sa grass. Yung pirates muna, galing portalan. Clashing sila. Galing portalan, sama kayo. Ayun, nag-backtrap. Kami sa likod. Gago. Hindi palag, gawa kayo duped. Yung Thunderbolt na to, parang tagal lang yung style pa. Bista. Base lang. Okay, base lang. Tayo natin pang-mortal to. Okay, base lang muna. Walang epes yung kabila. Tara, pula. Mamaya na, next run. Pula na. Trouble tayo na, bulabol. Yeah, bulabol. Tingin mo na likod, pirates nga muna, paklin na ito, pirates, sa likod. Okay, palag lang muna sa pirates, palag lang. Okay, palag lang. Isalin sa party na dito. Okay, reset tayo din. Ito ay nagawa na, party. Nakano ko. Wait lang, pati pa yata PL. Miles enemies. Party. Ini mag-1 po. Party par. Mula ka par. Yun lang. Yung mga din, yata par. Tara, pula. Yeah, pula. Pati yan ha. Ito muna, nasa harap muna. Okay, nasa harap muna. Okay, palag yung Phoenix pa sa likod nyo ha. Kaya. Yung sa road. Pansinin nyo sa road ha. Ayun pa, yung Phoenix pa dyan. Okay, palag niya. O, bis na patay. Okay, reset tayo. Okay, reset tayo. Okay, reset tayo. O, pula tayo ulit ha. Pula. Pula, labas na. Sama na, wag titingin likod. Harap lang. Wag titingin likod, harap lang. Di harap lang. Di palag. Di palag lang. Harap lang par. Di harap lang. Bis na patay ah. Okay, bis tayo. Okay, bis tayo. Okay, base lang muna. O tara, pula. Okay, pula, diretso. Anonymous, yung kanan. Kanan muna, kanan kayo. Yeah, kanan yung kanan. Okay, palag lang. Okay, nakapalag pa. O, reset ID. Gusto. Wala tayo sa server. 1 minute ha. Okay, set tayo. Mid tayo. Mid. Patiyan. Ito muna yung kaportal. Rockstar muna. Bangga sa Rockstar. O yung takbuhan gagi. Okay, palag. Okay, palag. Reset tayo, abol tayo dyan. Reset. Bunga ba? Okay, reset tayo. 30 seconds pa. Okay, reset. Ali na tayo mid. FS may 1. Okay, mid na. May paturans to. FS lang base ha. Okay, mid to. Magkakamukha. Kano? Okay, palag nyo. Tingin palikod ha. Tingin palikod. Okay, alihan nyo lang. Mid lang. Kas lang epes. Okay, mid lang.
Okay, mid lang. Palag lang. Pwede nga naglaro ko bila. Heaven daw sila, break.